Ҫуллахи шӑрӑх кунсем инкек-синкек сахал мар кӑтартаҫҫӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 14 ҫын путса вилнӗ. Шупашкарти тӗп пляжра кӑна иртнӗ виҫӗ кунра ҫӑлавҫӑсем 11 ачана вилӗмрен ҫӑлса хӑварнӑ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин сюжетӗнче. Ирхи тӑхӑр сехетрех кунта канакансем йышлӑ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара ҫак ҫыран хӗрринче 2000 ытла ҫын пухӑнать. Тепӗр чухне хӗвӗшӳре ашшӗ-амӑшӗ ачисене асӑрхаса ӗлкӗреймест. Ҫавна май инкексем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫак уйӑхра кӑна шывра икӗ ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫӑлавҫӑсен куҫ хупма та вӑхӑт ҫук. Ҫулла пуҫланӑранпа 22 ҫынна ҫӑлтӑмӑр. Вӗсенчен ҫирӗмӗшӗ ачасем. Нумайӑшӗ буйӑхсенчен каҫса кайнӑ пулнӑ. Унта тӳрех тарӑн вырӑн пуҫланать. Паллӑ тунӑ вырӑнтан шаларах кӗме юрамасть пулин те йӗркене пӑсакансем тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Шывӑн турачӗ ҫуккине ҫӑлавҫӑсем ҫынсене кунӗпе пӗрре мар асӑрхаттараҫҫӗ. Ачасене куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе халӗ волонтерсене те явӑҫтарнӑ. Тӗп тӗллев шыв-шур ҫинчи инкек-синкеке сирсе ярасси. Хулари мӗнпур пляжра кунне 10,000 ытла ҫын канать. Уйрӑмах ӳсӗрсене тимлемелле. Хӗрӗнкӗ пуҫпа шыва кӗрекенсене час-часах ҫӑлавҫӑсен пулӑшма тивет. Путакан ҫынна туртса кӑларнӑ чух хӑйсем те вилӗмпе юнашарах пулнине калаҫҫӗ вӗсем. Инкексем кимӗпе ишнӗ чух та пулкалаҫҫӗ. Ҫак видеона ҫӑлавҫӑсем юханшыв порчӗ ҫывӑхӗнче ӳкернӗ. Упӑшкипе арӑмӗ моторлӑ кимӗпе ҫаврӑнса ӳкнӗ, путма пуҫланӑ. Ҫывӑхра ҫӑлавҫӑсем пулнипе ҫеҫ вӗсем чӗрӗ юлнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пурне те шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнма ыйтать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.